Esini. Kodwa uhlala usazi. Oh. Kwenzeka ntoni kwindawo ngolo suku? Sijonge kwisithili sikatshonyane nendawo nje ke ezisiqongileyo umphulaphuli wevukane FM ngolusuku lwanamhlanje silive kwikhasi lethu likafacebook usimamba ke phaa ke wena kwivukani community radio sijoyinwa ke nguye ke usisiphumeza amehlo noKendi Fakazile I hope ke ndonqena uyibiza roko kwa isename yakhe ke bethu nala uzasincedisa ke phaya ndiyabazi abantu abaninzi banochuku when it comes to isename zabo kodwa ke basuke phaa ke eUgi Resident Association sijonge kumcimbi ke we-community soup kitchen abayiqhubayo phayana ke sizawuva banzi qala izolo ke le soup kitchen kodwa ke sizawuva banzi into yokuba ke mhlawumbi ke ingaba ke basiphathele ntoni sisiphumeza masikubulise enkqubeni sikunike elithuba uzibulisele kumphulaphuli wevukane FM ngale mini yanamhlanje. Hi, Mamchawe. Enkosi, ndiyabulela ngale opportunity to be on your live radio. Ndiyabulisa nakubaphulaphuli bonke eTlathi. Enkosi kakhulu. Nkosi kakhulu Fakazile nawe masikubulise sisenkqubeni sikunike ithuba lokuba uzibulisele kumphulaphuli phaa ekhaya. Mandibulisa Mamchawe. Ndibulela lithuba sisanfumanisa iUgi Residents Association basibe nawe namhlanje. Ndibulisa nakubaphulaphuli enkosi. Nkosi kakhulu umphulaphuli wevukana FM sijilo ke sathi ke silive phaa ke kwikhasi lethu likafacebook apho ke uyakusibamba khona usibamba ke phaa ke kwivukani community radio sifumaneka nje ke phaa sizama ukujonga ke into yokuba ke mphulaphuli wevukana FM program yabo ke entsukumbini eqale ke izolo community soup kitchen eququzelelwa yiyo ke iUgi Resident Association ingaba ke mhlawumbi iza kuncedisana njani ke nale community kodwa ke make siqale apha mhlawumbi ke siqale kuwe ke sisiphumeza xa sijonga ke ngakumbi nje kumphulaphula omameleyo sijonga ke iUgi Resident Association mhlawumbi ke i-association enjani kwaye injongo zayo ijolise entweni sele niqhuba ke i-soup kitchen namhlanje. Enkosi Mamchawe ngeli thuba. iUgi Resident Association yi-NPO registered since 2024. Injongo zayo was to help i-community uba ngaba iphelise i-unemployment kwi-area esikuyo, igunyazise urhulumente ikwazi ukwenza izinto sikwazi ukuncedisana norhulumente and sibe sigunyazisa urhulumente uba bakwazi ukufikelela kwi-community yethu. So i-NPO yethu kwi-UG Resident Association idecide uba mayenze i-soup kitchen which is seyineveki yesibini ngoku iqhuba ayikuyo suku lwesibini, it is second week iqhuba i-soup yethu. Right, sixolise ke apho kodwa ke sizama ukujonga ke ngakumbi injongo zokuba ke nibeke niqhuba le initiative kuwe ke sisi phaa ke Fakazile ngaba mhlawumbi zithini nokujonga into yoba ke mhlawumbi ngobani abaxhamlayo kule soup kitchen ever since niyiqalile. Mamchawe mandibulele futhi ngalo mbuzo ndizothi siyiUgi if ever abaphulaphuli kwanawe niyaqaphela uba iUgi idolophu encinci nje kwalapha e-Eastern Cape phantsi kweJoe Gqabi of which Joe Gqabi ephantsi kwe-Linden Municipality. Siyidolophu encinci nje siyahlupheka, sihlutshwa yintlupheko ne-unemployment. Ukuze siqale le ndaba ye-soup kitchen okanye le project ye-soup kitchen sibone indlela amanye amakhaya ahlupheka ngawo asoloka ngawo sabona uba xa sinothi sivule i-soup kitchen baninzi abantwana kunye nemakhaya or abazali abanokuhamba apha. Umzekelo, singenanto ke esandleni siyi-NPA sinjalo siye sahambe sixela imingeni kwii-companies ezifana no-JEI, iishop ezifana no-Save Right kwalapha eUgi uba ngento encinci esinayo sicela basongezi basixhase, nee-Farmers Association nazo isikakhulu kakhulu uMr Robert Farrington basivile ke isicelo sethu nesikhalo sethu basixhasa kwezo zinto sithe sazicela kubo. Into esiyenzayo ke ngoku xa kukhona isasa abantu bakasasa for isasa services siye nesoup yethu siyobanika
Then siye nakwi-clinics, sinee-clinics ezimbini e-UK. Siya kwikliniki esetown siyonikeza abantu ukutya, siye kwikliniki elapha elokishini ekuthiwa yiMpindisweni sinikeze abantu ukutya kuba siyayiqonda uba ukuvuka ekuseni ngo-6 uyokutyhuwa for izinto ofuneka abantu abahlala ifayeba bayazifumana with empty stomach. On an empty stomach akukho lula. So yiloo nto siye sabona ukuba maske siphakame senze le nto yale soup kitchen, sincedisane nabahlali. Sivele nawe ke mphulaphuli wena usanda usijoyina sitshilo ke sathi si-live kwikhasi lethu lika-Facebook usibamba phaa ke kwivukani community radio kanti phaa ke ku-YouTube usibamba kwivukani community radio, Instagram, Twitter and TikTok @vukani community radio. Sibamba ke sincokola nayo sisiphumeza kwakunye nosisifakazile abasuka phaa ke kwi-UK Resident Association. Sithetha ngomcimbi ke wephulo labo community soup kitchen selekile ixesha ke iqhuba nanamhlanje iyaqhuba kodwa ke sizawuva banzi ngayo ke into yokuba izicwangciso zabo ke zithini. Ndifuna ukujonga kuwe ke sisiphumezi ngaba mhlawumbi ever since niqalile abahlali base-UK bayamkele njani le i-soup kitchen kwaye incedisana njani nabahlali nokujonga ke imicelimngeni enithi nidibane nayo ngakumbi ke kwi-initiative ezinje kuba kaloku into yenabantu abaninzi yinto ethanda uba nochuku nethanda uba namagingxigingxi phaa naphaa. Enkosi Mamtshawe, abahlali bavuya kakhulu and banako ukusinika i-feedback ethi besicela ubana ngaba asinawukwazi ukuya even in communities in kwi-locations zethu because we have about 80 community locations. So xa sisenza le suphu siphaka, we get a very good feedback into yoba siyacela bethu nakhanenza indlela yoba niyokwazi nokusiphakela kwezi ndawo sihlala kuzo, ingenza umehluko kakhulu ngoba kaloku akukho kwasemva. So iluncedo kakhulu kwaye kuba nathi ke sicinga uba siyazama ukhangela abanye abantu esinopartnerisha nabo ukongeza into yobana ngaba ingapheli isuphu yethu ibe into eqhubekayo all out. Qha ke sine-challenge ke bethuna ngoba i-partnership siyayirhalela yona nabanye abantu. If bakhona abantu abathi bangakwazi ukuncedisana nathi bafake loo nto bayifakayo ukuncedisana noba ingapheli le suphu, ingasincedisa nathi kakhulu kuba sikwazi ke uphakela iilokishi ngeelokishi kodwa sijongile ukuya kwiilokishi zethu since sibona i-feedback uba iyawenza umehluko kakhulu sisimamtshawe. Enkosi. Zuzu nje ke mphulaphuli nje 11 minutes in fact masiyenze ibe yi-10 minutes kubethe phaa ke intsimbi ka-8 o'clock sijonge naphaa ke kwi-sport update kodwa ke sisifakazile ndifuna ukujonga inani mhlawumbi enijongana nalo kule community soup kitchen mhlawumbi ke ngokuqikelela nitshilo nathi sele izintsuku niqalile ingaba mhlawumbi nijonga kwabantu abangaphi niye nibacaterishele on a daily basis kule soup kitchen nokujonga ke mhlawumbi ke unamhlanje nizawube niqala ngabani ixesha nizawube niqala phi na? Okay, mandibulele Mtshawekazi. Abantu esiye sibancede umzekelo izolo kwisasa because bekunosasa apha e-UK izolo we served around about 60 people abebetyhuwishe for usasa. Sithe xa sigqiba bekunabantu ke abadlula ngendlela kuba kusetyenziswa iholo yoluntu esentokozweni. We called people to come because siya-understand uba as much as sigqibile ukuseva abantu bakasasa bakhona abantu abalapha esitratweni esingafuni ukubashiya ngaphandle sithi no isoup is for abantu abathile nabathile. So we don't necessarily have inumber yoba sifida abantu abangaphi. Namhlanje sizawuqala e-UK Town Clinic ngo-10. Nalapho si-expecte a number of people to come. Even abantu abasetown are welcome to come and have isoup yethu. Xa sisuka e-UK Town sizawuya eMpilisweni Clinic because namhlanje it's only dedicated for ii-clinics zombini. Nalapha eMpilisweni Clinic we are expecting a number of people because baninzi abantu abaye bahambe for izinto ezidibene nempilo phakathi. Enkosi. Kokugqibela sisiphumeza uthethe ngakumbi ngokujonga ukusebenzisana nabantu abaninzi ukuze ke iphulo eli lihle cause umhle umsebenzi eniwenzayo uqhubeke nokuncedisana kwi-community. Masithi kumntu omameleyo ngoku ofuna ukufaka isandla kweli phulo nilenzayo nifumaneka phi senifumana phi? Sikhona Enkosi Mamtshawe sikhona apha e-UK and inumber zethu we have inumber 063 573 7725. Enye ye-organization
it's 063-960-1976. Sikwanalo ke nekhasi lika-Facebook lonxibelelwano is i-Ura Residents Association, as well as naku TikTok Mamchawe, naku Instagram sikhona as Ura Residents Association. And sinayo Mamchawe ne-account ye-NPO apho abantu abaphosta khona abafuna unikela. Alright, usivele ke nawe ke mphulaphuli weVukane FM ukugqibela nje sisifakazela ukubulela abantu abathi qolo ukunixhasa ngakumbi nikwazi ukuqhubeka nisenza le community soup kitchen ungathini nokubulela i-community yase-UK ngokuphela ngokumane sithi qolo izokunixhasa nani xa niqhubeka nalo msebenzi umhle. Masibulele manibulele again Chawekazi. Chawekazi into elolu hlobo, into ze-NPOs kakhulukazi akukho lula ukudilishana nazo, but uThixo engumncedi asizophela amandla sizawuqhubeka. Siyabulela community yase-UK ngokusithemba xa sithe saza kubo sabaxelela sabathembisa izinto esirhayela ukuzenza nezithembiso ezi sakwazi ukuzifezekisa njengale soup kitchen sinayo. Sisitsho kubo ukuba as basasitshilo ukuqaleni kwethu yale organization, but we are not a political party. Kasi organization efuna ukuncedisana neemfuno zoluntu. Sibulela kwakhulu nakubaxhasi nabantu abafuna ukuxhasa Mamchawe asivayelanga muntu ngaphandle, either uza nezotapile or ikhaphetshu or whatsoever eza kusinceda ukuba iqhubeke iye phambili i-soup kitchen esesekuqaleni. Sibulela kakhulu nakuwe ngosinikeza ithuba ukwenzela uba abantu nabaphulaphuli basazi bazi nge-UK Residents Association nemisebenzi yayo eluntwini. Enkosi. Nkosi kakhulu kuni siyabulela ngomsebenzi omhle eniwenzayo kwi-community. Asiqibelisanga ke ukuthetha sawumane sithi qolo sinijonga ke kwi-programs eniziqhubayo ningadinwa. Ewe umsebenzi lo unamagingxigingxi kodwa ke ningadinwa because you never know into yokubana mhlawumbi umntu uthi efika kula line mhlawumbi ibiyimili yakhe yokuqala neyokugqibela athi ayifumane kwi-UK Resident Association. Siyabulela ngomsebenzi eniwenzayo kwi-community. Masibulele. Nkosi kakhulu. Alright ke mphulaphuli siyapha ke kwi-sport update ngoku sijonge ke kwezemidlalo ingaba sele ke sikulungiselela kanjani